Lugupeetud vaatajad, me räägime täna teemal heebreakeele tund ja 10 käsku. Saate külaline on Usutusinstituudi õppejõud Vallo Ehasalu. Kõigepealt ma palun teil lugeda ühe katkendi teise Moosese raamatust originaalis, ehk siis vana heebreakeeles, ning siis palun see tõlkida teil ka eesti keelde ning ka mõned tähtsamad vana heebreakeelsed sõnad ka tahvlile kirjutada. Ma loeksin siin Jumala käsuõpetuse alguses vaieda perelohimmed kolhade varimha elle lemor anohi jahve eloheiha asher hotsi tiha me erets mitsraim mi beit avadim loji hielha elohim aherim albanai. Ja tõlgin ja ütles Jumal need kõik sõnad ja öeldes, mina, Jahve, olen sinu Jumal, kes tõi sind välja Egiptusemaalt orjuse kojast. Ärgu olgu sinul teisi jumalaid minu palge kõrval. Ja heebrea keel on selline keel, et tavaliselt me oleme harjunud mõtlema, et keeles on olulised mõisted, mis on alati nimi sõnad, sest võtame mingi leksikoni, mis seletab sõnade tähendust, see seletab ju ikkagi filosoofias ju eelkõige nimi sõnu. Heebrea keeles aga on oluline tegusõna ja võib-olla üks põhjus, miks on piibel nii huvitav ja hea raamat, see tuleb puht lause ehitusest. Heebrea keeles käib lause algusesse tegusõna ja alles siis tuleb nimisõna ja võib olla mõni omadussõna. Nii et kui tänapäeva inimesed peavad kõnet, siis nad arvavad, et minu kõne on seda parem, mida rohkem omadussõnu ma suudan öelda. Aga see on vale ja piibel näitab meile, et tuleb rääkida hoopis tegusõnadega. Ja seetõttu näitan teile siin tegusõnu, näiteks sõna shamar, mis tähendab otse tõlkes valvama, aga seoses Jumala käskudega tähendab see käskudest kinni pidama, neid järgima. Või teine sõna, zahar, meeles pidama, mäletama. Ja heebrea keele üks suur eripära, heebrea keel on üldiselt väga lihtne keel, aga mõni asi on, mis meid ehmatab selle keele juures, on see, et sõna ei muutu mitte ainult lõpust, näiteks, et mina valvasin, shamarti, vaid sõna võib muutuda ka algusest. Imperfekti vorm, esmor, ja vastavalt muutuvad ka siin vokaalid, terve sõnaulatuses. Ja nüüd kujutame ette, kui me sõnaraamatud kasutame ja me näeme sellist sõna, mis tähega algab see sõna, sõnaraamatus tuleb vaadata ikkagi shin, mem, resh ja selle me unustame sõnaraamatud kasutades ära. Selle kohta me lihtsalt teame, et see on grammatiline tunnus ja vahel võib juhtuda ka nii, et sõna algusest või ka keskelt mõni täht kukub hoopis ära. Sel juhul me peame sõnaraamatut kasutades tegema oletuse, mis sinna võis kuuluda. Aga ega see ei ole ka väga raske ja siit kui mõelda tegusõnast alles tulevad nimisõnad, näiteks meeles pidama, zahar, ja mälestus või meelesolev asi, zikaron. Ja ka 10. käsus, eks seal on ka öeldud, et pea kinni, pea meeles, pühitseda hingamispäeva, pea kinni käskudest. Ja vahel inimesi hirmutab see, et kuidas on võimalik kirjutada keelt ainult kaasäälikutega.
et kust ma tean, kuhu need täishäälikud kuuluvad, millised need on, kas mul peavad nad kõik peas olema, kas nad on juhuslikud, aga mitte sugugi täishäälikud heebrea keeles on reeglipärased ja oletatavad, kus nad on. Nii et nad ei ole mitte juhuslikus kohas ja neid on lihtne siia kas või kirjutada. Ma kirjutasin siia, et austa oma isa ja oma ema selleks, et pikenevad sinu päevad maa peal ja nii edasi. See lause ühtlasi näitab meile seda, et 10 käsku ei ole mitte otse kui seaduse tekst, kuhu on võimalik paragrahvi numbrid ette kirjutada, vaid 10 käsku on iseenesest jutustus. Näiteks ilus pilt sellest, kuidas ema isa on, kuidas elupäevad pikenevad, poeg tütar on, nad ei pea hingamispäeval tööd tegema ja keegi ei himusta sinu koda. See on ju vaata, et mitte juriidiline tekst, vaid hoopiski ilus jutustus ja pilt. Ja veel see, et Jumal on sind Egiptusest toonud ja pannud sind vaat selle maa peale elama, eladki oma maal. Aga need täishäälikud tulevad siia niimoodi ilusasti teiste konsonantide alla ja sisse. Ja üks suur eripära on heebrea keeles ka selles, et täishäälikuid on suhteliselt palju ja täishäälikud ei väljenda mitte ainult, mis laadi häälikuga on tegemist, mitte ainult seda, kui pikk see on, et see on nagu pikem, see on nagu lühem, vaid ka väljendab seda, et kust on see tuletatud, et see on mingisugune puuduva hääliku tekkimise takistusest tekkinud vokaal. Nii et taolist peent süsteemi nagu heebrea keele häälikutes mujal ei ole. Aga tähti iseenesest on heebrea keeles vähe, ainult 22 kaashäälikut. Ja taoline ilus heebrea keelne tähestik, see on tegelikult aramealaste loodud. Ja sel ajal, kui Vana Testamendi suured kuningad elasid, juudid kasutasid hoopis, israellased kasutasid hoopis foiniikia tähestikku, mida te näete siin. Ja see on olnud ühine Amarna tekstidest, Vana Iisraeli tekstidest kuni Kartaago teksteteni igal pool ja foiniikia keelest on nii mõnigi sõna ka tulnud Euroopa keeltesse, eelkõige kaubandusega seotud asjad, nagu näiteks sõnad, nagu saksa keeles tisak, kott väga paljudes keeltes või mõõtma või masin, need on ju foiniikia keeltest tulnud. Ja siia ma kirjutasin esimesed sõnad ühest Jerusalemmast leitud füüsikateemalisest tekstist, mis räägib kajast ja heli ülekandumisest, mitte tahket kehapidi. Et siin me näeme ühtlasi, et meie kui eurooplaste jaoks foiniikia kiri on isegi kaugelt vaadates arusaadavam kui heebrea kiri. Et see näiteks on siin endäht, siit tuleb kuutäht ja nii edasi. Viienda Moosese raamatu viiendas peatükist, neljandas salmist kuni 21. salmini on mainitud ka 10 käsku. Kumb on siis originaalile lähemal, kas teise Moosese raamatu 10 käsku või viienda Moosese tekst? Meil ei ole mitte midagi originaalist teada. Piibel räägib, et Mooses tuli mäelt käsulaudadega
ja ta tuli, ta pettus inimestes, ta lõi need katki, ta kirjutas, Jumal kirjutas hiljem need uue tasemele ja umbes taolise mõõduga ja taolise mahuga tekst on säilinud Moabist, väga ilusa käekirjaga muide. Moablastel oli ilusam käekiri kui iisraellastel, aga algset ja originaalset me ei oska öelda, me näeme vaid mõningaid väikesi erinevusi, nagu näiteks üks ütleb, et pea meeles pühitseda hingamispäeva, et sa seda pühitsed. Ja teine ütleb, et järgi hingamispäeva seda pühitseda, aga muidu ei oska teha otsuseid selle kohta, mis on algsem. Loetud tekstis öeldakse ja Jumal kõneles kõik need sõnad öeldes. Kuna me ise selle sündmus juures ei olnud, siis kas me teame, et need olid Jumala, mitte inimese sõnad? Seda me teame sellest, et käskude andmine ja kõik see suurem kontekst käskude ümber on Jumala lepingu osa. Jumal võtab Iisraeli rahva enda käekõrvale, võtab ta ära maailma muude sündmuste keskelt, luues midagi uut, sest eks rahvuse sünd ja uutele teedele astumine on midagi uut. Ta võtab rahva eemale teiste religioonide juurest, annab uue seose Jumalaga ja selle juurde juba kuulub see, et Jumal ütleb, et mina pikendan sinu elupäevi, mina annan sulle oma armu ja heldust, 1000 sugupõlve ja 10 käsku on lihtsalt üks osake sellest Jumala lepingust. Kas teises Moosese raamatus mainitud 10 käsku kehtisid ainult vanas Iisraelis või kehtivad need ka tänapäeval ja ka näiteks Eestis? Ja kes on siin pädev otsustama, kas kirikukogu või ülikool või üksikisik? Ja mis oli 10 käsu tähtsus vanas Iisraelis ja milline oli tähtsus tänapäeva Euroopas? See on küsimus lubatu ja keelatu kohta, küsimus kehtivuse kohta, aga kes võib otsustada selliste küsimuste üle, ma ei tahaks anda seda ühegi inimliku otsustaja kätte, seepärast, et siis tuleb küsimus, kuidas me valime selle otsustaja kogu, anda selle kiriku kätte või ülikooli kätte on jällegi raske teema, sest me peaksime olema Jumala käskude all ja tema lepingu all ja mitte selle üle otsustamas. Aga samas me võime neid ju teaduse vahenditega, kirjandusteaduse vahenditega täiesti uurida. Ja see on minu nägemuses alati hea, kui me tõlgendame neid taolises ülikooli ja kiriku koostöös, nii et üks annab teisele ja nõnda inimesed kasvavad mõistmises. Kui me vaatame 10 käsku, siis võib tekida küsimus, et tavaliselt on räägitud, et evangeelium on tähtsam kui ülenud Uus Testament ja Uus Testament on tähtsam kui Vana Testament. Samas kui võtame Vanast Testamentist 10 käsku, siis 10 käsku tundub sealt kuidagi väga, väga oluline ja väga tähtis. Ta on jõudnud ka ju katekismustesse. Et kas 10 käsku on evangeeliumiga võrreldav või Uue Testamentiga võrreldav või siiski Uus Testament ja evangeeliumid on tähtsam kui 10 käsku? Igal asjal on ka ajaloos oma koht ja kui vahel inimesed mõtlevad, et 10 käsku on taoline nii inimlik ja suurepärane tekst, see võiks olla kõige tähtsam, siis inimesed unustavad ära, et 10 käsku on ka üks jutustus ja kui me ei võta kristlikku usku väga tõsiselt, siis järsku see jutustus ei ole ka enam meie jaoks oluline. Aga kui me mõtleme, et evangeelium on olulisem kui 10 käsku,
siis tekib küsimus, mille peale on see evangeelium pandud. Ja sellega me tähtsuse küsimusega ei jõua siin mitte selle kõige olulisema juurde, aga need räägivad erinevatest asjadest. Evangeelium on ju sõnum Jumalast, kes meid armastab. Ja tema armastab meid ilma tingimusteta ja tema toob oma poja meie juurde selleks, et tema poeg kõneleks meile sellest, et tema armastab ja tema annab andeks patustele. Ja kümme käsku on see juures mitte ainult pedagoogiline abivahend, näiteks tõlgendades nii, et sina pead ema ja isa austama, et see oleks nagu vits, millega täiskasvanu lööb last, et vaata, sina väike laps, kuula sõna. Algselt aga kümme käsku on mõeldud mitte lastele, vaid just nimelt täiskasvanutele. Ja seetõttu me ei saa seda niimoodi vitsana tõlgendada. Ja üks kümne käsu oluline mõte on hoopiski mitte pedagoogiline, et õpi heaks, vaid see on otse kui üks toores süüdistus inimestele, et Jumal paneb inimeste silme ette kümme käsku, tahtes öelda, et vaadake, mis te olete teinud, te olete patused. Ja nüüd ei ole mingit muud päästeteed, sest pühaks te nii kui nii ei saa. Kümnest käsust te nii kui nii kinni ei pea, need on ju nii raske, et näiteks olete te proovinud eluaeg hingamispäeva pidada. Olete te proovinud ema ja isa austada lapsest kuni vanaduspõlveni, olete te proovinud üksnes Jumalat teenida, ei ole ju, teil ei ole see õnnestunud. Ja nüüd Jumal paneb teie silme ette süüdistuskirja ja selle süüdistuskirjaga Jumal ajab teid käskude juurest oma poja Jeesuse Kristuse juurde, et siin on patustele andeks andja ja siin on see, kes ütleb, mida isa taevas on sinu kohta tõeliselt mõelnud. Te ütlesite, et me ei saa öelda kümne käsu kohta, et see on paragrafid, juriidiline tekst, pigem nagu jutustus. Aga ma küsin siis nii, et kas see on nagu pigem Jumala otsekõne või Jumala kõne ümberjutustus? See on juba kirjanduskriitika teema, et mis on otsene kõne ja mis on ümberjutustus. Ta on seos väga paljude teiste kohtadega, sest kui me võtame kümne käsu päris alguse, et mina olen toonud sind Egiptuse maalt, siis see räägib ju Iisraeli rahva väljarännust. Sa lähed võõralt maalt, mis ei ole päris sinu oma kuhugi, mis on nagu sinu jaoks loodud, kus on sinu esivanemad olnud. Siis läheme looga edasi, kui räägitakse, et sina pead pidama hingamispäeva, sest Jumal töötas ka kuus päeva ja seitsmendal päeval enam ei töötanud. See viib meid jällegi loomisloo juurde. Ja ta tahab näidata, et olgu töö või mitte töö, see kõik on hea ja õige. See ei ole mitte nii, et on ebasooduspäev, see ei ole mitte niimoodi, et on keelatud päev, vaid see näitab, et inimene ja Jumal võivad teha omamoodi koostööd. Jumal paneb taimed kasvama, inimenegi paneb taimed kasvama ja pühapäeva pidades inimene tunnistab oma usku ja näitab, et mina kuulun kokku selle Jumalaga, kes lõi maailma ja lõi ka Jumala teenimise päeva. Ja minnes edasi, kui on pilt vanemate austamisest, see paneb ju meie perekonna loo sellesse sisse. Ja me näeme, et see lugu on seotud vanas testamendis nii paljude teistegi lugudega. Kui Kristus rääkis sellest, et armastus see käsuga on võimalik kokku võtta kõik käsud, siis mõnikord tänapäeval tundub, et seda armastuse käsku lühidalt öelda on nagu palju lihtsam ja seda järgida kui neid kümmet käsku, mis tunduvad palju nõudlikumad.
kas me saame rääkida sellest, et armastuse sõna heebra keeles, kreeka keeles, kümme käsku ja kreeka keelsed, kas siin on mingisugune ka tähenduse erinevus tänapäeva inimestel ja vana inimestel, et tänapäeval nagu tunduks see armastust kokkuvõttes lihtsam järgida kui need kümmet käsku? Armastuse mõiste juures ma tooksin ühe vaatepunkti, mis on just vanale testamendile eriliselt omane, nimelt see, et armastus on pöördumine ja tegelemine ja vihkamine on ärapöördumine ja unarusse jätmine. Ja millal on seda teha kerge, millal raske, seda me ei saa otse öelda, sest abstraktne armastus, emotsionaalne või meelsuse armastus on üks teema ja teine on see, et ma tunnen ka oma kokkukuuluvust Jumalaga, tema käskudega ja õpin oma armastuse puudumist tundma just käskude najal. See on ka üks teema. Aga miks ütleb piibel, et sina pead vihkama neid, kes sul kodus on ja armastama Jumalat? Eks see olegi mitte see, et sa katsud kahju teha neile, kes sul kodus on, vaid see väljendab just seda, et sa pöörad Jumalale tähelepanu, oled koos Jumalaga ja sest eks ole ju ka oma lähedaste, oma kodu ja töö ja oma kodukandi armastamine just see, et sa seal viibid. Vana heebra keele tähed on tunduvad väga keerukad, isegi vana kreeka tähestik tundub lihtsam. Kui raske on õppida vana heebra keelt ja kui kaua teil läks aega, et lugeda nii vabalt, nagu te täna lugesite? Aga tookord, kui mina õppisin, siis oli ju aeg teine. Siis oli ülikoolis auses tuupimine ja oli rohkem aega, sest õppekavad olid teistsugused. Piiblikeeltele pöörati rohkem tähelepanu ja tol ajal ma mäletan üht talvist vaheaega, kui ma lugesin sõnaraamatuga läbi esimese Moosese raamatu. See ei tähendanud, et ma väga ladus olin, see oli ikkagi vaev, aga see oli võimalik. Samas heebrea keel on kerge keel, heebrea keeles on palju tegusõnu, vähem nimisõnu ja üsna vähe omadussõnu. Ja omadussõnad tihti on vägagi tuletatavad just nimelt tegusõnadest. Ja heebrea keeles on väga lihtne lauseehitus, lausa liiga lihtne teine kord, et olla aru saadav. Laused lihtsalt ongi lühikesed. Heebrea keelsed tegusõnad on väga väljendusrikkad ja heebrea keel on muu hulgas ka tänapäeval üks maailma vaeseima sõnavaraga keeli. Kellele võite öelda tänusõnad, et olete vana heebrea keele hästi selgeks saanud, kes on teie head õpetajad olnud? Kõigepealt oli meie kiriku kellamees, kes oli õppinud UIS ja jätnud pooleli, aga tal jätkus nii palju tähelepanu, et ühele koguduse liikmele õpetas heebrea keele tähed selgeks. Ja kui mina siis läksin peale keskkooli, ülikooli, mul oli heebrea keele loengus juba väga kerge. Esimene heebrea keele õpetaja ülikoolis oli Andres Kross. Seejärel oli Jürnas Kokla, kes õpetas juba Mishna perioodi heebrea keelt ja tänapäeva heebrea keelt. Ja teada oli, et kohe tuleb professor Kalle Kasemaa ja tema ütles, et kui te nüüd keeli ära ei õpi, siis ma tahan näha veel, mis teist saab. Ja see moodustas kõik taolise hea koostöövõrgustiku.
Peale selle Kalle Kasema näitas ka seda, et ei piisa sellest, et lõpetame ruttu ülikooli ära. Ülikool tähendab ikka seda, et tuleb õppida ära ka noh, näiteks araabia keel, hea võrrelda heebrea keelega, näha, kust on miski tuletatud, ka ikkagi kultuurkeel ja loomulikult kreeka ladina keel, noh, ilma milleta ei saa. Ja sellises hästi heas koostöös ongi kujunenud taoline tunne, et meil Eestis on läinud Vana Testamendi teadusega väga hästi. Pärast ülikoolis juba kolmandal, neljandal kursusel oli meil üks õppejõud, tema ei olnud küll keeleteadlane ega teoloog, tema oli arheoloog, ajaloolane, Mihail Heltzer. Ta on Eestis sündinud juut, pärast läinud Iisraeli elama ja meie kõigi jaoks jättis sügava mulje see, kui iseenesest mõistetavalt võttis tema heebrea keele oskust. Ja ta isegi karjus üliõpilaste peale, kui need kantsid võtsid eestikeelse piibli loengusse kaasa, ta pidas seda pigem segavaks asjaoluks, mida mitte niimoodi lugeda, sest lugeda tuleb ikkagi heebrea keelset piiblit. Ja taulises heas keskkonnas olen mina võinud mööda saata oma ülikooli aastat ja on selline tunne, et sellest on jätkunud väga pikaks ajaks, kogu aeg kas või kirikus töötades, minnes kantslisse, ega mina jutlusi ette ei valmista. Ma lihtsalt pühapäeva hommikul korraks võtan heebrea piibli kätte, loen ja siis mul tuleb kohe see tunne, et vaat nendel teemadel siin tahaks lausa inimestega rääkida ja ma räägin ja siis tunnen, et tekib selline huvitav kolmnurk, et ma vaatan koguduse liikmetele näkku, vaatan piiblisse ja ühes kolmnurga otsas olen mina ise ja sellest koostööst sünnib nii palju, siis muidugi tuleb see mure, et mis siis, kui üks neist on puudu, näiteks kui ei ole kogudust, kui on vaja rääkida kas või stuudios mikrofoniga ja kohe ma tunnen, et miski on puudu, aga kunagi pandud hea alus heebrea keelega, kreeka keelega on loonud selle, et kirikutöö on lihtsalt rõõm. Te õpetate praegu heebrea keelt, kas ei öelda, et heebrea keel on saanud teile rohkem selgeks kui vanakreeka keel ja kas heebrea keel on teile armsam kui vanakreeka keel või te valdate mõlemat keelt nagu samal tasemel? Eks ma ikka mõlemat võib-olla samal tasemel. Aga viimane küsimus. Miks on vana heebrea keelt vaja õppida ka 21. sajandil? Sest piiblit tuleb lugeda ka 21. sajandil ja kuidas seda muidu teha, kui me oleme akadeemilisel tasemel ja kirikutöös tahame süveneda ja meil on aega süveneda. Minul on aega olnud õnneks, et kõigil ei ole aega nii palju. Ja see, et me läheme otse allikate juurde, on oluline ka 21. sajandil. Ja kui keegi arvab teisiti, siis see tähendab ühte väga viletsat 21. sajandit. Suur tänu väga huvitava vestlusest. Suur tänu.